Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob hmov tshua, kuv yuav qhia ib hauv tshuaj ntawm no pub rau koj huv tib zoo mloog coj mus siv seb koj puas yuav hnov lus. Koj mus khaws tus roob ris los yog tus khauj khaum uas ciaj ciaj ntawm no coj los txog, koj muab coj los ncwm rau koj sab pob ntseg los yog ob sab pob ntseg uas koj tsis hnov lus. Koj hais li ntawm qab no, koj hais tias me roob ris, yav ntuj thaum ub, yav ntuj thaum i, kuv tsis paub tab tsis hnov txaiv, tiam tag los los yog tiam thaum ub, kuv tau txhawv qhov dej qhov cav qhov zej qhov av lawm los thov koj ua me roob ris los yog khauj khaum, koj yog tus txawj rho qhov zej qhov cav qhov zej qhov av qhov dej qhov zeb. Yog li no thov koj dag thov koj zog, koj mus rho qhov dej, rho qhov av, rho qhov zej qhov cav, kom dej tau kev tawm, av tau kev ntws, rau kuv hnov suab los yog hnov lus. Koj nqaij kuv yuav tsis noj, koj txha kuv yuav tsis cua, koj kua kuv yuav tsis haus, yuav nco ntsoov koj tus txiaj tus ntsig pom koj kuv yuav tsis tua koj noj. Yog li no, koj hlawv li peb daim xov txheej rau tus roob ris no. Koj ua li ntawd rau li peb tug, koj tsis nco qab hlias xwb, koj lub pob ntseg yuav hnov lus mus. Yog hais tias tsis ris ntsuj los yog ris hlau, ces yuav tsum zoo xwb na. Es xyaum coj mus ua sim seb koj puas yuav hnov lus li lub siab nyiam lub siab ntshaw. Es ua tsaug rau ib tsoom kwv tij kwv npawg.